Aturi ba kuma rutere rwa Kiringo, muji wa Buuri, ibaumirite kiri nyomba cia ndeto na kumeneria utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru iria itongeretwe i ngavana Kiraitu niuntu bwa kubariganirua na mantu megie maendeleo. Bakiari bataririte mantu megie umatha bwa barabara, aria bakuuga barabara iciete mpanga rutere ruru. 2022 Kiraitu, nontu bwa mathina ja twonete nario no peu. 2022 no peu na akare murungurume, arithie ng'ombe ciawe ithatu kana inya, na majani jawe akethe, nontu netire kumama mbunge, nontu atutethie macinani naja. Batu atukunyamara, ikwache bietu na bitiumira naja, ngari cia ntigiri ciongwa kuumira ithina, rori kuumira itiuma iria Nyakagoto, rori ikaraa nara barabarani no twikagia ndebe. Kiraitu kiria tukwenda kuua nandi, nyiri uu arite ni ng'ani, 2022, rukiri, aroke kwaana kwawe. Moi tukiri ya thina uju tutikumira njirene iji. Kiraitu 2022 no peu. Kiraitu, baatu atuthuriwe nontu twi mukurukia ntuku iria aturombere kura, no yatwire atuthithiria njira iji, na naurire, tutirigite umwona kuma tumuringira kura, naurire Nairobi no akaraa, na aja kungu atija akwona uria twendereaga. Mariitwa mbitawa Ari Baba, uni amakite i kaunti yetu turi baria twatharire, kwithira njira cietu tutiona agwitira biashara nontu bwacio kwithira uria ciathukangire. Ti biashara iriku kana iriku itumba gwita gukurukira njira iu ingi, ngari iria citonyaga itiumba kwithira igitonyaga. Na ibatwi turigaria ethira batwi tutiumba kwona utethio bwa njira iu uria tumba gutethua acio kenda igua no njira ikubua. MCA itwarigarire mukoria ethira bugatwonera gitumi o 2022 ekinya kana ni atia burenda biu bietu biuma mugongo. Riitwa riakwa mbitagwa John Gikundi, na kiria tukwariria njira ii yumite Kaboya mwanka gwitagwa Kiboa. Njira ii twina thina mono, nio turaira Kagoto na tutikumba gukendia. Tucoke tuume au twite kienine gia cukuru. Inya kieni kia cukuru kina thina, twana tutiona utindaniri maigene batura utindaniri. Ibarine gwe na magurune. Ko inya kieni gia cukuru kina thina, tiga njira aki. MCA, tegera mantu a njira ino, utegere mantu a kieni giki. Tiga kwenda ututijanirie. Na utiro tutiarairagia mantu a njira na kieni gia cukuru igita rionthe. Kwou tuciumirie. Tiga gukara wicithite nau murume. Uti njira twathithirue tukuthura Kiraitu, uti kiatuthithirie buru na tutegere mantu a njira e murume na kieni kiu. Indi batige gutwicithira na tubakurukitie twabaa kura cia maana. Nandi baatu kinya ntigiri nekumire kinya mbio, kinya mirigo yetu inaja, tona kinya ngari yumba utonya kinya njirene iji, kinya muntu akajua, atona kinya utonyera. Uga nukwigua, kuma miugune, kuma muuro junthe, kuma miugune, gwetu njira ni mpeyene njira. Uga nukwigua. Nandi arafu nandi tucwete tumba kuthithia atia tukaga. Na kinya baatu kwa tusaindiwe kinya thirikari iji ya kaunti, nontu tungu tworomba kuthithia baatu. Uga nukwigua, ni ntina ya maingi ya kuuga nkuruki ya njira ii tuthithirue. Nae batwi bwana mheshimiwa, thina iria twi nio i njira, i njira. Njira ii yumite aitite bo miugune, inya tukethirwa twi na biashara cietu kuu tutionaga gwitira. Maiga niu tuurire, rori cionka twicwethirwa ifurahi oba tugakirwa, tutamenya. Na au bwana inya gukaura inya twana cukuru i thina. Umbira nandi ugwa Ngai ni iratigire kuura, indi njira i mugu aki. Inya bikibiki cionka inya agatumirwa mutu wa ng'ombe oteania. Alafu njira iji bathurue MCA atatuthithia njira iji, nontu ni mpaine njira. Na mbitawa uni, turia akwa mbitawa Mwenda. Nukiuga na gwetu miugune. Na turenda MCA atuthithie njira ii yetu nontu kuringana na uria ikari. Mutegeri mpaine njira ya inya we muntu akame mitegere we ngone njira ii ikari inya aturi betu bongo bau tona kumiria inya antu.